Bismillahirrahmanirrahim. Wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat. Faman ta'ajjala fi yawmaini fala isma 'alaihi wa man ta'akhkhara fala isma 'alaihi liman ittaqa. Wattaqullaha wa'lamu annakum ilaihi tuhsyarun. Wadhkuru lan ilinga sira kabeh Allah ing Allah ditakbiri kelawan maca takbir. Indarom yil jamaroti nalikane balang pira-pira jamroh. Fi ayamin ing dalam pira-pira dina ma'dudatin kang diitung, kang kena dihitung maksudnya hanya jadi kaya bahasa Jawa bisa dihitung dengan jari, maksudnya gak ngluwahi akeh. Ayami tasriqi tegese ing dalam dina tasriq asala tadi kan 3 niku 11, 12, 13. Paman mongko utawi sapane wong iku istajala iku ta'ajjala iku kesusu sapa man. Istajala tegese kesusu sapa man bin nafari kelawan nglakoni nafar. Min mina sanging mina. Paman mongko te sapane wong ta'ajjala iku kesusu sapa man. Istajala tegese amrih kesusu sapa man. Bin nafari kelawan ngakoni nafar min mina sanging mina. Fi yaumaini ing dalem dina loro. Dina loro fi tani ayami tasyriki tegese tanggal lorone dina tasrik. Bak darom yiji marihi sause balang jamroe sani ayami tasrik utawa sause balang jumroh maksudnya nafar awal sarasan. Pala isma mongko ora ono dosa mujud ali ing atase man. Kita cili kelawan nyepetno romi, kita cili kelawan nyepetno rombi. Wa man tisabane wong tak akhara iku akhir sapa man biha kelawan jamarat hatta bata singgo nginep sapa man lailatul salis ing malam ke-13 maksudnya njupuk paling maksimal waro malang sapa wong jimaruh ing jumrah kewajibane man. Fala isma alihi mongko ora ana dosa ing mujud alihi ngatasi man bidalika kelan mengkono-mengkono takhir khatal mabit lailatul salis. Walum tegese ute wong mukhayyaruna iku dikon milih kabeh bidalika ing dalem mengkono-mengkono jamru sing takjil utawi jamru sing takhir. Ya takjil selesai tanggal 11, takhir nganti batas akhir malam napa 13 lailatul salis. Wa nafil ismi lan ora anane dosa. Tapi diman kedhe wong kita kok kang takwa sapa man Allah ing fi haji dalam haji niman. Li annahu al-hajju fil haqiqah. Li annahu krana sate memang iku al-hajji ku wong sing haji fil haqiqah ing dalam haqiqah. Li annahu krana sate memang iku al-hajji ku wong sing haji fil haqiqah ing dalam haqiqah. Wattaqulan wadiya sira kabeh Allah ing Allah. Wattaqulan wadiya sira kabeh Allah ing Allah. Wa alamulan ngerti sira kabeh anakum ing sate sira kabeh. Ilahi maring Allah tuhsaruna itu den giring kabeh. Fil akhirat inda akhirat fa yajzikum mongko males sapa Allah kumin sira kabeh. Bi a'malikum kelawan ngamal-ngamal sira kabeh. Bi a'malikum kelawan ngamal-ngamal sira kabeh. Wong terangke masalah haram yujimat ini manjen rati napa. Nah, haji Indonesia niku rata-rata di panjang tiang anut gitu. Terus yang paling gampang itu panjang biasanya sausé wukuf teng Arafah. Jadi mulai Syawal. Jadi kados kinane mulai Kemis napa? Kemis Syawal. Niku angsal wukuf sebagai rukun walau lahutan. Au fitolati adine. Jadi wukuf itu penting tahu mandek, senajan tahu salah tuh. Kan ada orang Syafi'i walau ditolati adine. Berniat golek duit ceblok atau golek napa? Mengikat monsa. Terus oleh ulama-ulama karena piye wae istilah wukuf maknane mandek nirono. Sebab itu ulama nyaratno nak iso al-jam'u bainal laili wan nahar. Dadi nak wukuf nak iso niku mulai Syawal nganti menangi maghrib. Rata-rata dalam standar panduan KPI itu mulai Syawal nganti napa? Maghrib. Tujuane apa? Al-jam'u bainal laili wan nahar. Itu kesunatane berarti untuk kesunatan wukuf ning dina lan kesunatan wukuf ning napa? Biasane do bertolak ning Musdalifah iku malam nahar. Malam apa ta? Nahar. Iku lail nisfusani min lailatin nahar. Iku do mara Musdalifah cukup pikir. Lah biasane nak wong-wong resiko Gus iku langsung do mara Mina persiapan balen napa?
Tapi nak sing do pengalaman kan kok kanca-kancamu sing do ning Mekah iku bar dipo atune Musdalifah marang Mekah nah. Ben menangi salat Id ngopo? Masjid Haram ben menangi badan tapi kok watu. Watune go nentang ning mergo dene kepengin melok salat Id teng ndi? Teng masjid ning masjid. Tadi aku balik dah terus jadi Nina lagi balas juga. Makanya iki cerita saja dan ngerti. Ben roh tenan sampe hakikat ulama. Sampe nang Fatihah ono bisir di asrorihim al-Fatihah. Iya ulama itu bisir di asror. Termasuk ulama fikih. Kenapa boleh format demikian? Gue ketika nih sekarang Fatwa, kalau nagar musim haji, gue belajar haji. Mulai zaman yang sekarang nanti saya gini, jadi ngau nih Yogyakarta yang mulang bab wukuf. Saya gini lala kok gak jarak kok pas cek tema nopo haji, alamat apa ya? Jadi pas musim haji, di pas bakasan haji. Istilah sing ning gone fikih sing diketahui wong sak donya ora wukuf di Arafah. Mabit ning Musdalifah lan mabit ning paham ya istilahnya kan mabit Musdalifah umpama ora ana ulama dunia ku rusak iku artine mabit kuwi wong mesti ngartekno nginep hakikat akhire repot wajib nginep ning Arafah yo nginep ning Musdalifah yo nginep ning atau hakikat iku ora wajib wukuf ning Arafah walau lah dotan lan contoh tidak. Moro Musdalifah ya ora wajib mabit. Butuhe mau untuk Kristen. Moro Mina ya mbok butuhe balang napa jum. Iku. Mulane jare sing aran Wahab. Kenapa diistilahkan mabit di Mina? Itla yasiluna ilaiha illa badan istisani. Karena secara hukum adat zaman itu wong kom Arafah tidak mungkin domina kecuali melintasi tengah malam. Akhirnya wong kuno nang istilah apa mabit. Nginap mabit padahal hakikate ora kudu terjadi napa? Iki rumah itu. Lah repote hampir semua Al-Qur'an dan Al-Hadis itu terikat bahasa. Tapi bahasa kok hakikate ra nikah. Jadi sing dadekno akhire ana Islam koyo PKS koyo NU koyo Muhammad. Itu semua jadi masalah sampai kiamat. Nanti kita sebagai Al-Quran mau duduk. Iya bahasa orang oleh menjebak. Itu gali bahasa rak ngono. Cuman kawin itu nangani bodoh. Nangani rak oleh nyadui oleh. Kurang anggo tangan. Kira bojone ora tau ditabuki mau apa disadui. Bukan nasihat iki ini rak oleh nangani apa? Bodoh. Nak nyadui apa? Oh. Dengan bahasa itu memang nggak ada yang mengikat. Bahasa itu mau simbol, mau apa? Irma. Bahasa ini masalah jamru gengot. Nah cara ulama sih, karena dari awal tujuannya balang jamru melawan setan, ya melawan apa? Setan. Ekspresinya itu kudu emosi, kudu apa? Wong ngelawan setan, kok ambil yang dulu agak. Enak cara Imam Syafi'i sing dimaksud itu pokoknya standar watu, kudu bentuknya watu, ping 7 dimulai Jamratul Aqabah, Jamratul Kubra, terus Jamratul Kubra, terus Jamratul Wusta, terus Jamratul Aqabah. Ya sudah, ono marma, ono watu, sudah. Nah terus si ora kudu ono ekspresi emosi, mosok malang setan ndek guya. Sama nak orang musim haji bisa dong orang sing nganggo sewandal, nganggo jam sakit. Kadang-kadang ya masalah akal. Soalnya nak di musuh pengantem ngenteni waktu. Itu tidak ketemu, setelah terlambat, setelah musuhnya setelah miring. Ya karena itu mau. Jadi sampai di kiamat itu istilah-istilah agama jadi misteri Tuhan. Dan itu yang tahu hanya ulama. Ulama sing iso ditanggung jawab ning umum. Mana ana iku jan perdebatan wong sekuler mbek Islam ekstremis mesti menang wong sekuler. Ketika orang-orang ekstremis pokoknya kita melawan Amerika itu harus perang. Musuh Israel harus perang. Enggak boleh ditoleransi gini. Nah, tujuan perang wong. Dan wong Islam jaya.
Nah, jawabannya benua Islam saya, kena perang saya itu orang sido jaya. Orang Islam tak mati. Senjata orang Palestina mau ketemu, orang Israel aku. Macam mau perang, udah taruh bunuh. Paham kan negara Islam ini? Padahal tujuannya perang kan Islam jaya. Perang saya ini jelas bunuh diri tuh. Mungkin ungkarwan kono nganggo tank. Lah nek dalam keramat kaya nabi, nabi ku keramat, kowe jelas ra keramat. Sane kowe mesti mati teman. Sementara yang terbukti lewat Islam moderat, lewat yang PBB, lewat penggalangan dukungan internasional, toh orang Palestina lebih baik. Dari dulu ditindas anggota saya ini dihujat secara hukum internasional. Nah, kalau Palestina sekarang itu lebih baik ketimbang zaman sebelum tahun 6. Tahun 6 iso sekolah, ayatnya iso mana, meskipun dalam keadaan perang yang hanya tersentralisasi dengan perbatasan ini jalur Gaza bisa sampai meluas ke seluruh hal yang umpama kita mutusna perang malah menyeluruh seluruh Palestina. Di waktu nggak wong bila Malaysia terus serang Malaysia. Malaysia itu rasanya nyerang Indonesia cukup mata ini wong sing saya dikerja di Malaysia. Sing jumlahnya orang juta, sing mati mungkin saya 10 juta. Terus yang kerja di Malaysia orang juta, nguripi keluarganya 10, berarti orang juta atau 10, jadi uang 10. Itu Malaysia rasakan. Uang yang kerja di Malaysia itu dikateni kabeh, jadi rasa nyerang orang Indonesia. Itu uang 10 juta di Indonesia keluarganya itu sebagaimana pemerintahan Indonesia. Lalu Malaysia itu dari gede. Bisa ada macam-macam perkara pulau ligitan. Uang yang kerja di Malaysia itu dipenjarakan. Orang juta uang, itu mata ini 10 juta yang sedang di Indonesia. Ketika anak cilik, bapaknya kerja di bangunan, paham? Dembok tua mengkat-mengki, anaknya kerja di mana? Gue rasa hengkek, gue rasa apa? Itu fakta sosial. Artinya kalau Indonesia macam-macam itu cukup mimbarku yang 2 juta yang sedang di Malaysia, yang sedang pula menghidupi 10 juta. Karena kalau satu orang nyukupi uang 10 berarti 2 juta kali 10. Paham masuk itu sini adilu aklun waladina liman nak. Agama biru ono unsur akal. Itu diberi itu. Dan bukti paling nyata lah sampean takut, tapi Kanjeng Nabi kan selawase perang. Wong ahli tarikh sepakat perang itu periode Medina, di mana secara kalkulasi perang memang ada potensi menang. Mereka periode Medina itu 1:2. Paham kan? Wong kafir 100, wong Islam 1 itu mungkin menang. Wong kafir 5.000, wong Islam 2.500 ya mungkin menang. Nyatanya periode Mekah tidak ada perang sama sekali. Karena gak rasional sama sekali. Wong jumlahnya wong Islam pas mau 70. Masa musuh wong kafir puluhan ribu. Jadi itu kelirunya Islam ekstremis. Tidak pernah baca fenomena itu. Perang itu periode Medina. Dan ada unsur rasionalnya. Jadi itu selalu 1:2. Iku al-ana khaffafa wa ankum wa alima anna fikum dosa. Iyakum mi'atun sabiratu yahibu mi'aten. Wa iyakum minkum alfu yahibu alfain. Jadi 100 banding 200. Alfun banding alfain. Jadi kemarin 1:2. Ono potensi menangnya lah. Kowe di musuh loro go pedang, kowe sitok go pedang ono potensi menang. Kalau logikane ger sing sitok kena karek terus sitoke. Paham? Lah anak kowe musuh wong 1000, kowe sitok go pedang, mun kanan menang kowe paling buanter ngawur iso mateni wong 3, berarti kowe tetep kalah. Lah padha saiki misale Israel itu senjata tank, senjata F-16. Mbok musuhi pasukan Palestina gue bes senjatanya ketepek. Jadi nganggo komputer besem dikunci di rudal kok Israel ora usah. Ora usah wong Israel metu kok barak militer. Ora usah metu kok barak apa? Militer. Tinggal diprogram ketok gambare. Terus di rudal kok juwer meja kok kena. Paham ini mau ya jadi itu sing disebut saiki melane kok ning Pondok Sarang, Mahatali kono kitab sini Maqasidus Syariah. Pada akhirnya tujuan perang kan bisa jadi Islam. Bagaimana mungkin bisa jadi Islam kalau potensi menang tidak ada sama sekali. Itu kayak periode Mekah nyatanya tidak pernah ada wajib perang karena potensi menang secara rasional tidak ada sama sekali. Dia tergusung 1 banding
Pikiran tidak satu kan. Islam gimana sih nih kamu ketemu pulang. Pulang bisa ngomong gitu. Mesti tongkulah sebagian buram. Buram itu mentalnya ya. Mental apa? Gak ding. Saya di rumah. Jadi kalau kalian malah begini masalah sabhat. Kadang istilah itu tidak mengikat. Baik istilah mabit dunia. Nyatanya cara kita takrib mabit agak wajib. Paham ya? Mabit yang bisa ya wajib. Mereka delok makosite. Makosite rupanya bomor Musdalifah. Makosit utamanya mau dibukri. Neng Mina tujuan utamanya itu romjul. Nah, anak ngono mabit lali sodo tidak maksudnya tidak diniatkan berarti mabit, tapi kok mina demi balang jamroh, ning tadi demi juga iki jenenge itu butuh ulama sing ngerti. Juga kok ngene deket misalnya aku ngomong besan. Kan ana Gus Hafiz sugai kopi. Maksudnya butuhnya hormat ana tamu sugih. Ternyata kadang tamu niku ora doyan kopi atau kalau minum kopi bahaya ora oleh terus santri. Wong kudune kopi haram disuguhi teh. Padahal tak kelamunin nak disukai teh, kopi malah darah tinggi. Nah itu kadang bahasa itu memang tidak mengikat. Karena tujuan bahasa itu adalah yang penting dihormat. Karena kalau bahasa kopi kadang salah, mereka kadang tamunya malah ngomongin apa? Kopi. Itu paling angel ijtihad itu nak sini boleh. Ono lafaz sorry tapi tidak mengikat. Mulai nganti dikarang usul fikih perkara ini. Jadi kadang ning Quran lafaz sorry malah tidak mengikat. Malah nambah artine dosa, kadang dosa tenan. Gale kaya ayat termasuk haram sing dikawin waroba ibu kumulati fi khujurikum min nisaikum allati dakhaltum bihi. Itu kurimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhwatukum wa ammatukum wa khalatukum termasuk waroba ibu kumulati fi khujurikum min nisaikum allati dakhaltum bihi. Termasuk sing haram mbok kawin ku anak tiri sing sak omah mbek kowe. Itu umpama mbok artekno kriminal. Berarti nek anak tiri ra sak omah halal dikawin. Bahaya. Jadi itu jenenge lafaz-lafaz yang tidak mengikat. Jadi fi hujurikum tidak mengikat. Jadi ulama itu mak pokoknya anak tiri nak mboke wis didukul iku haram dikawin. Cek serumah atau tidak serumah. Padahal nak ndelok dohiri ayat iku yang haram dikawin yang serumah mergo waroba ibu kumulati fi hujurikum yang serumah kamu, yang sekamar kamu. Mana ada orang ngapal Quran rasa ngaji, itu ora kudus, terutama sing kiai. Itu bahaya, sekali salah ngarteknya itu bahaya. Misalnya ngadalah terjemah, mesti terjemahannya kan dan anak-anak tinggi yang serumah dengan kamu. Paham? Contoh-contoh lafaz yang tidak mengikat. Sekali kalau mau lafaz mabit dingina, mabit dingin. Kata mabit itu tidak mengikat. Podo kata apa? Fi hujurikum nisaikum allati dakhaltum. Jelas aku ni jalan itu lah muncul itu lah sing fi hujurikum mesti diterangno mesti narasi diterangno ngerti gak wis nganggo iku nganggo kitab sing ngono kok sasal iku akhir sesi lima apa tambah lima kawan ya waduh fi hujurikum Rabbuna sifatun muwafiqah lil ghalib. Terus fala mafhumalah. Ya fala mafhumalah. Jadi mesti maksud enggak mungkin seorang tafsir gak kesusu ngomentari. Mergo bahaya sekali gak dikomentari. Bahaya mulane dadi kok fala mafhumah apa? Lah dadi lafaz wudurikum gak artine repot. Mergo sekali diartikan kriminal tenan. Artinya kriminal berarti anak tiri sing tidak serumah halal. Mulane disusuli itu fala mafhumah apa? Lah lafaz disebut kok gak oleh dipahami. Ya kok mau misalnya ngomong, "Cung, kok ana Hasan suka kopi." Jebule Hasan pantangan ngombe kopi. Lafaz kopi ini gak ada mafhumnya. Pokoknya butuh wis disuguh. Jadi ku mulane ngaji ku wajib. Bahaya. Mulane sing diceluk kiai ora ngaji ku malah dosa. Kok mesti nyesat mau, seneng aku istilah kanjeng Nabi. Maaf,
Fatu itu faktor digoreng ben fadl itu apa? Wa abdul. Kok parah. Mergo kadang lafat itu sorry lho. Repote itu sorry lho. Karuan ra dalil lafat itu sorry. Jebule tidak mengikat. Wong lafate sorry kok gak apa. Gak bener. Ya kisah fala mafhum apa? Nah, ini kok ana mafhum iki. Di mafhum ya salah. Ora oleh sekelas. Wong lafat di mafhum apa? Salah. Jadi gue nak cara usul fikih jadi jenenge lafat-lafat sing ujriya masdar ghalib. Umumnya anak tiri iku serumah. Paham gak? Umumnya anak tiri serumah. Kaya umumnya esok-esok ngombe kopi. Jadi nak ngono nyebutno Gus Afif sesuk sugih kopi iku lafat-lafat ghalib. Umumnya esok-esok ngombe kopi. Jebule wonge saiki lagi panahan kopi nih. Maka hukum bisa rubah melihat keadaan itu. Jadi itu kali gue ngomong. Nah podo umumnya anak tiri serumah. Tapi kata serumah tidak mengikat. Artinya umpama ora serumah lah tetap haram dikawin. Semengikat kata dakaltum bi. Kesekali mbok didhul selawase anak tiri dadi anak kandung anaknya haram dikawin. Berarti sing gugur lafaz allati fi hujurij. Itu paling angel. Jadi ijtihad ning bab usul itu paling angel. Wong lafate disebut kok gak dadi qaid. Nah Imam Nawawi paling penting. Imam Nawawi mendingannya biasa. Sing jelas-jelas lafaz hadis ana kata rijal. Lafdzul rijal ama bumalah. Kayak umun nisa wa sibyan. Iya lho, misalnya kaya ning Quran dhewe misale ya. Allah nak ngelem masjid iku fihi rijal yuhibbuna ayatatah. Padahal di masjid itu ora wong lanang tok, cah cilik ya akeh, pemuda ya akeh, wong wedok ngene apa? Akeh. Kadang lafaz rijal tidak mengikat karena dalam tradisi para nabi bakas wedoan itu bakas kata cewek ini sehingga lafaz-lafaz yang umum lah kadang redaksine nabi ku rajul. Ya tenan misalnya wong pitu sing entuk yupane Allah baru julun ya guru wong. Wong itu kan ya termasuk bamro'atun lho, mosok kebaikan hanya dominasi kaum lelaki kan gak mungkin lho. Tapi nabi tetap lagi istilah misalnya wong apik kuwi sapa? Misale kok nyebut rajulun ya palu kadza wa kadza rajulun sir lafate ku rajul. Mulane syarat-syarat kok ngono ae pede. Lafdzur rajul ghairu qaidin. Kaya umun nisa. Ya piye wong redaksine misale ana wong pitu sing dilindungi pengiran termasuk rajulun ya guru wong. Kan gak mungkin dalam Islam diskriminatif menyingkirkan potensi perempuan. Tapi urusannya lafate sorry dong, ngomong nggak? Mana wong ahli hadis ada di fikih, lafate karuan rojul berarti syaratnya pemimpin rojul diguyu, orang ngantuk kali hadis, orang sering nggak mengikat, repotnya sering nggak mengikat, lafat itu yang paling angel maksud istiadat itu sebuah lafat yang sorry, tapi akhirnya tidak. Mana lafat Rasul Yahuda wa Nasara ya orang ngikat. Keliru ora sing pendapat ora ono lafat Konghucu. Terus kok kampanye. Jadi dukung compeng kok kan dia ini tuh kan. Ning Quran sing haram iku dukung Yahudi Nasrani iki Konghucu ora ono larangan. Lafat Yahud wa Nasara ning ngene iku tidak mengikat, mewakili ghairul mukmin. Nah, ono yang lebokno macam-macam Konghucu dan sebagainya. Ora kok karuan sore yang dilarang mau Yahudi Nasrani, berarti liane gak dilarang. Termasuk apa kok? Yo sarap. Paling angel masalah. Jadi termasuk ijtihad tersulit itu masalah-masalah sing lafaz-lafaz sing ujriya majral ghalib. Iku kabeh sane, tafsir-tafsir ku kabeh ku dini ku langsung menyusui. Nah kalau disusui wah salah paham tenan. Iya jelas fala mafhum lagi. Fala mafhum. Sifatun muafiqatun lil ghalib. Fala mafhum. Iya nak tafsir Bedawi lagi. Mesti ngono. Wabe ulama mesti tersiksa kepengen nang nyusuli. Kok fatal sekali gak disusuli diterangno kira apa? Ya fatal lho karuan. Iku akhir terus. Ya. Awal terus mimo. Iki penting sangat ngaji ngene iki, ben latihan istihad ben roh. Ngaji latihan cerdas. Ya allati dafaltum bihin. Zakara awalan muharramatin nisa terus
sing menyangkut apa? Fi hujurikum min nisaikum allati taqaltum jadi oleh nafsiri Imam Bedawi ini la taqidul hurmah. Jadi lafaz fi hujurikum la taqidul hurmah. Nggih, la taqidul apa? Hurmah. Jadi lafaz fi hujurikum tidak sebagai takyid hormat. Mergo alasane annar roba'ib idza takhaltum bi ummatihinna wa hunna fi ikhtidanikum au bisodati taqwa syubhah bainaha wa baina auladikum wa sarat ahiqqa. Panjen paling angel masalah. Artinya ngene lho, Gus. Kita ini memahami hadis paling angel ana lafaz-lafaz ini. Lafaz rajul disebut gak koyo itu, lafaz apa disebut itu paling angel. Panjen angel. Dia paling angel. Ya kaya mau cara ning dialek tak contohne. Sesuk ana kesofis juga kopi. Kata kopi ku gak mengikat. Memang standar sesuk ngombe kopi, tapi soalnya fakta ning lapangan kan wonge lagi pantangan apa? Itu memang masalah sih. Kaji Nabi paling akeh justru malah lafaz rajul. Apa nek ora hadis-hadis kan rajulun yazkurullah. Padahal hakikate yang lebono imro'atun karena imro'atun yang itu memang paling angel. Kayak mau kata mabit dimina nyatane sing aran takrib dan mabit tidak wajib. Mabit misalnya pada sing aran takrib ya tidak. Kata mabit itu tidak mengikat, paham gitu. Yang mengikat adalah tujuan yang misalnya lanjut, napa? Kecil, bonengina tujuannya romyul. Mun kula terusaken ini beda bakasan iki bakas wong munafik. Wong sing bakat cinta ya. Pas iki, sing hajine ya entek bapak haji ya napa? Ndak ganti pasar. Wa minan nasi may jibuka qauluhu fil hayatid dunya. Wa yushidu wa ala ma fi qalbihi wa huwa ala hisab. Wa minan nas lan iku setengah sange manusa manute wong. Yuk jibu ingkang gawokno ka ing sira apa qauluhu apa pengucapane mas. Fil hayatid dunya ing dalam babagan dunya. Tapi wala jibukalan orang gawokno apa kauluhu ka ing sira fil akhirati ing dalam akhirat. Limu khalafatihi krana sulayane man. Sulayanane man lik dikodihi maring etekote man. Wa yushidu lan nyeksekno sapa man apa ha ing Allah. Alama ing atase perkara fi qalbi kang ing dalam atine man. Maksudé ana wong sing omongane menarik. Wes menarik dia berani sumpah atas nama Allah nak ning atine iku sesuai omongan. Ane ciri utama wong ra bener iku men sumpah wae. Demi Tuhan saya tidak menerima uang sekian. Demi Allah salamat. Sumpah kalian sumpah. Budak itu mulai dicek ngene wong angger kagian sumpah tak menawa sumpah wa isidu wa alama fikul. Inna usatan man muwafiqan nyocoki di kawalihi maring pengucape man wa khalid man ala tu khisom banget oleh musuhi. Sadidul khusuma diteksi banget musuhi laka maring sira wali atba ikalan maring pira-pira pengikut sira. Ki adawati krana musuhane man laka maring sira. Wa wa teman wa Akhnas bin Syarif. Karena ana sapa Akhnas bin Syarif munafikon wong munafik. Kulo wal kalam kang manis omongane. Di Nabi maring Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya halifu sumpah sapa Akhnas bin Syarif ana sak temen Akhnas mukminun mukmin bihi kelawan kanjeng Nabi. Wa muhibbun lan seneng lagu maring Nabi. Faidni mongko marekno sapa Nabi majlis sawe ing posisine Akhnas. Fa akdzabahu. Mongko ngorohno ing Nabi utawa ing Akhnas sapa Allah fi dzalika ing dalem kono dunuwi li Rasulillah. Subhanallah. Semoga kita dikiai hati-hati. Kadang ana wong omongane muanis, piye Mbah wong Islam kok kalah mbek wong kafir. Akhirnya dia itu diwayu-rayu supaya nggak proyek mercusuan. Akhirnya utangnya akeh, kasusnya akeh. Ini karek keplok gonggu. Sepanjang kudu hati-hati. Anas bin Syarif ngono Gus. Wajib Nabi itu sering diprovokasi supaya bakas Romawi, bakas Persia. Ora sangane ra mokal dikeploki. Delale Muhammad itu kere bakasane dhuwur-dhuwur. Sing disebut wa fikum sama'una napa lah.
Di nenggone sekitar Rasulullah itu sama unalahum ada pendengar-pendengar sing engkau hasil jagungan Nabi disampaikan wong kafir. Jadi cara saiki sistem intelijen. Boleh dhisik ngono Gus, sama unalil kadhi akalu nalis sos. Jadi Nabi sebagai manusia itu ya kok ning desa-desa wis ana desa mek lugu-lugu lak seneng. Sawangane manis bae jenengan dijak omongan. Masjid saya ning ngaten, Mbah, saya ning ngaten. Kiai ane jenengan wis ora kiai, sebagai nyai dhewean yo kesel. Ana saingane kan enak kan, misale ke loro ana sing khutbah. Nah iki lagi ini kadang iki goblok. Kiai ane jenengan tak anggap kiai dene bangga, mergo rumangsane menangno ning kiai. Ya malah loro to dadi kiai dhewean. Berarti sak wulan ke khutbah terus. Goblokem. Malah ana saingane ki sak wulan khutbah pi bisa. Lah nek wong limo dianggap ra kiai kabeh dianggap ketok malah khutbah terus keselen to. Ora goblok. Dia bangga, mereka dianggap kiai itu tunggal. Ini di munafik. Sampah, seorang jenengan itu serata anggap wong malah lor. Ngaji Nabi itu sering ngono. Jadi Nabi untuk wahyu nak sampean niku umate iso nalono Romawi. Paham ta ya? Ambek wong munafik tidak bakas. Akhire wong munafik ku do ngeploki. Surat Muhammad sampai saya tambah edan. Mangan era kelar kok dihabisin alun apa? Romawi. Maksudnya Romawi sini Palestina. Dulu Palestina itu dalam cengkraman apa? Romawi. Paham kan? Jadi Palestina zaman Nabi itu jadi di bawah wilayah apa? Romawi. Ketika era Umar lagi kita alono Palestina kembali lagi anggo pemerintahan apa? Islam. Di zaman Nabi itu Romawi kan. Jadi zaman Nabi Bethesda Bethlehem itu khas Romawi. Jadi dia juga peziarah Eropa. Terus era Umar betul lagi ditambah namanya terus Masjid Aqsa. Tiga ini masjid. Karena ulama-ulama daerah ini peristiwa Mi'raj itu peristiwa rohani. Kadang masuk akal loh. Minal Masjidil Haram, minal Masjidil Aqsa. Lepas peristiwa itu harus Masjid Aqsa. Pas peristiwa Isra itu kudune ana Masjid Aqsa. Mergo Masjid Aqsa itu zaman itu orang Palestina dalam pemerintahan Kristen, itu pemerintahan apa? Romawi. Iya, orang Nikono kan kalau teritorial Romawi Heraklius. Terus baru era Umar pemerintahan Heraklius ini dari Palestina ditalono. Baru Umar di masjid terus ditata mana jadi masjid Baitul Muqaddas. Mulane nah ulama-ulama sing tahqiq muna ilal Masjidil Aqsa itu masalah mukjizat. Artinya mukjizat itu ngene. Sok ben bakal dadi masjid. Ora kok khina terjadi itu merupakan masjid. Ya masjid kon ndek kesenengan pikir. Wong Nabi manggone ning Mekah, jayane sakwise ning Madinah, iku ning Palestina, Nabi ora menangi alur ana apa? Palestina. Ya ora ana masjid, ada masjid buyutum. Utawa paling banter umpama masjid itu masjid luhutan iku tau digo sujud para nabi. Nah hakikate saiki ora masjid apa ade. Kemarin Palestina teritorial Romawi. Mulane ketika Umar menang sampai pemerintahan Marwan bariku kalah meneh. Kalah di zaman sapa kan ning Prancis iku Raja Philip I kalah zaman angkatane Salahuddin Al-Ayyubi. Sono perang salib kedua. Wah, musuh Eropa terus jadi karena keyakinannya wong Kristen kok iku lahirnya Isa. Mulane wong Kristen mati-matian ngrebut apa Palestina. Jadi kalah zaman era Umar. Umar suwe-suwe kalah menang dong Islam konflik. Balik menang Rasulullah Al-Ayyubi. Perang salib kedua kalah menang. Terus suwe-suwe menang menang. Terus tahun 66 mbek Israel kalah menang. Lah saiki terus sengketa ngene saiki iku. Menika ya men 50-50 terus. Lalu usul PBB kondarani the international city sampai jadi kota internasional. Iya, tiga agama besar di situ semua. Antara perusahaan PBB itu, Isa jadi the international city, kota internasional. Mereka Palestina itu kan karepe Amerika kan merdeka, tapi bersyarat tanpa Yerusalem. Jadi akhirnya Amerika itu oleh Palestina merdeka atau gak jaluk Yerusalem. Tapi orang Palestina apa artinya merdeka? Agak duit tanah suci, maksudnya orang di Yerusalem. Orang Yahudi ora gelem. Orang Yahudi dikai negara tertentu di situ, asal gak di Yerusalem ora gelem. Apa artinya punya negara kalau gak di Yerusalem?
wong tembok ratapane ya niku. Dari bejo Mekah. Ka'bah wong Kristen tak tertarik dadi wong Islam. Jadi Ka'bah nasi PHP. Wong Yerusalem wong Kristen yo tertarik, wong Yahudi yo tertarik, wong Islam ya apa. Ya tapi nek ilang Masjidil Aqsa zaman Nabi jelas ra ono, masjid e ndi? Wong masjid sing saiki Mekah bangunane Khalifah zaman Marwan. Zaman iku ora ono. Teritorial zaman Nabi itu jek ning ngene Imperium apa Roma. Terus zaman Umar itu menang. Ane Fathul Palestina ini radinten Umar. Ana ngono dalam Masjidil Aqsa itu ora ono maksud. Masjid tuh kan atau masjid binisbat ning zaman. Mulane pinter nyara-nyarai teng kitab-kitab lho. Sumia bil Masjidil Aqsa libudihi nal Masjidil Haram. Kita nih tafsir kan, paham kan ya? Terus diarani masjid, mergo dulu Nabi Musa sholat ning kono, Nabi Ibrahim sholat ning kono. Mulane terus ane ning tengah-tengah Nabi nyandang buruk ning gone saka sing dicek sing nyongko, nyandang para napa? Nabi kan. Artinya itu lho. Iktibarul masjid itu dihitung zaman Nabi Ibrahim, zaman Nabi Musa, zaman Nabi Sulaiman. Karena kalau pas itu kan biasa masjid itu kan kira-kira kan pas peristiwa Mi'raj itu masjid to, cara bayangan. Jelas orang itu karuan beratus-ratus tahun yang wilayah apa Kristen tuh. Jelas banget kan. Karuan Palestina di bawah Imperium Romawi. Romawi Jaya itu abad Masehi berapa? Tahun pertama Masehi, tahun 80. Jadi Jaya-Jaya Romawi itu 80 Masehi. Jadi abad pertama setelah Yesus Kristus. Romawi 1 tahun 80 Masehi. Kira 80 Masehi. Padahal tragedi salah paham Mbak Isa iku mau sekitar 3 tahun 4 tahun sampai wafat. Jadi wafat Isa nggo bencana. Mergo terus ana Trinitas, ana Logos, terus ana Roh Kudus. Sono Nasturiyah, Yakubiyah, terus Salibiyah, ini semacam-macam. Nanti dari Quran dia, wa innal ladzina ikhtalafu fi la fi syakkin min malam min ilmin illa tiba'an wa ma qatalu biyadin. Mereka tidak pernah membunuh Isa secara yakin. Maksudnya mereka sendiri tidak pernah yakin kalau yang dibunuh itu Isa. Kemudian wong iya, para pembunuhnya saja tidak yakin bahwa yang dibantai itu. Ini dari pakar-pakar sejarah orang agama goblok kaya Nasrani. Ini Nasrani ning Eropa saiki dianggap goblok-goblok iki. Mergo wong Nasrani ku akrab ya wong ya. Wong Nasrani akrab wong Islam. Wong Nasrani wak sangat yakin nek sing mateni Isa ya. Wong Nasrani keyakinane sing mateni Isa wong ya. Aku wong Nasrani kok akrab wong napa? Ya. Ujune ora Nasrani akrab te wong Islam. Iya lho, nah. Versi Nasrani iku Nabi Isa dipateni wong Yahudi terus disalib. Ya kudune menurut dendam sejarah sak lawas kudune wong Nasrani gedeng wong. Wong nganti ana salib ku gambaran Yesus Kristus disalib wong. Ya. Tapi wong Nasrani ku apa? Jadi akrab tuh wong sing mateni pangeran. Mengenai Nasrani zaman Nabi relatif waras. Nasrani zaman Nabi gak seneng kan dia. Senengnya udah kasih. Haji Nabi lebih nyaman jagoan untuk Yahudi, ambek wong Nasrani. Ada sampai yang sistem terakhir diceritakan wala tasidanna asad dan nasi adawatan lil ladzina amanu yahuda wal ladzina asyraku. Tapi biasa wala tasidanna aqrabahum mawaddatan lil ladzina amanu ladzina qalu inna nasr. Dan kamu akan menemui mereka yang sangat mencintai wong Islam. Iku alladzina qalu inna nasr. Iku wong Nasr. Iku hebatnya Quran Mas. Jadi wong Nasrani iku kudune akrabe wong Islam. Mergo ora duwe dendam. Ya, paham. Lah wong Yahudi iso ngrubah peta psikologi dunia. Yaiku ngungkit wong Nasrani ortodok sing jenenge Hitler
Tahu materi Yahudi secara massal Holocaust dengan dalil Hitler itu Kristen Ortodok. Jadi kayak Ambrosi meyakini Ambrosi ya Islam Ortodok. Nah Hitler Kristen Ortodok. Meyakini materi Yahudi itu ibadah. Dia ini lagi jabat jenderal. Jadi nginterupsekno semua militer wajib bunuh wong Yahudi. Dan itu ibadah menurut Tuhan juga ibadah menurut negara. Wah, akhirnya pasukan Hitler yang Jerman, yang Polandia, itu bandanya yang Yahudi mana? Ambil orang Yahudi kocak kabeh mergo Hitler pas kuasa-kuasane. Kok dene dendam pangerane dipate. Dari waktu iki iki. Jadi mangkel ke pangerane apa? Yahudi pinter. Saiki donya dipetakno. Wong Nasrani saiki wajib bales jasa nang Yahudi. Mergo wong Yahudi saiki kere ra dene negara gara-gara dosane wong Kristen Eropa nrimo, komplain wong Yahudi nrimo. Mulane wong Kristen Amerika Eropa iku nek dituntut Yahudi sungkan. Mergo komunitasé tau nyengsarano wong Yahudi zaman dulu. Saiki sebagai balas jasane negara Kristen wong Yahudi di wongno. Mergo korban fiksion ya, dianggap korban. Bangga ya, mulane iku pegang. Iku pinter wong ya. Dadi dia nulis buku, nulis ning media, ning koran bahwa wong Yahudi nganti kere tanpa negara. Iku dosane wong Kristen sing bernama Hitler. Mulane ya sira Arafat tau dihujat sak donya kan. Dia iku mangkel ngadepi wong Yahudi, sesuk keterucut muni ngene kan. Kalau orang Yahudi model begini terus dan tidak bisa diajak damai, tangan-tangan banyak bener Hitler, nggak dukung Yahudi banyak butuh dibantai. Jadi rasa kakuati keterucut. Akhirnya dia dihujat untuk dunia dari teroris, dari Nazi, dari mereka dia tahu keterucut. Oh ya kan buat itu mau nyusap. Ya dan harapan itu karena perak aja. Lewat diplomasi itu merdeka Palestina lewat apa? Diplomasi. Mulai zaman Benjamin Netanyahu sampai Ehud Barak sampai zaman bodoh itu saya ngaku hati dia komentar dulu. Wah tak angin bener Hitler. Orang Yahudi tidak diplomasi rabar tarpa. Akhirnya diucap satu jam. Mereka dia nguret syariat Hitler. Itu tunggalnya kalau saya iki korban PK. Ini kadang bener Gustur. Keluarga di PKI tak cerita di sana. Aku kan Yogyakarta. Aku ini lagi tegur ternyoro. Keluargane wong PKI ora wates sing dadi wong gedhe. Diam-diam militer kelas perwira kelas apa ya guys sing bantai PKI anak dulu. Itu zaman era Gus Dur kan. Itu untuk laporan intelijen siap revolusi. Aku wak roh dhewe ra kanca-kanca wae sing dolan Belanda, metu toko-toko PKI sing sugih ning Belanda, Suriname. Siap revolusi. Sampai Gus Dur tidak imajinan, ada kemungkinan wacana ideologi komunis diterima lagi di Indonesia. Paham kan? Tapi Gus Dur jadi ditentang, jadi dukung PKI. Jadi itu permainan itu, itu iya. Orang dendam dia lagi, yang di partai ini baik. Sing kiai kaya Gus Maksud ya dendam, kebijuari tidak apa PKI. Tapi wali ani ya dendam sing PKI itu sembelai Ansor. Aku nggak tahu secara di sana. Udah sembelian, udah zaman itu. Mana Indonesia itu bangsa terbaik. Orang negara sifat Indonesia. Aku seminar ini di bilang. Jadi ada apa ini delok di Kamboja, Thailand, Patani, berarti kan Mindanao, Malaysia, ini Filipina. Negara yang tahu no perang ras dan kemudian tidak kaya sampai sekarang hanya Indonesia. Versi resmi negara saja yang mati pas peristiwa Gestapo belum versi resmi itu. Versi LSM sama lima juta. Paham? Harusnya Indonesia itu kaya sampai sekarang. Padahal peristiwanya baru tahun 66. Kok saya itu sudah. Menawa anak turun PKI ada santri di sana itu kan berapa? Paham? Orang negara paling cepat rekonsiliasi dari Indonesia. Padahal dendamnya baru kemarin, baru tahun 66. Artinya pelakunya kan banyak itu. Generasi terakhir kayak Pramudia Anantatur mati dia lagi. Pramudia Anantatur zaman Soekarno itu dendam PKI dan zaman Dekra dendam apa? Gus Dur baik dendam Kiai, rupanya bahasa apa?
Bareng padha tuane dadi tokoh sastra rukune ra karo Pramudia iku wong paling rukun mbek Gus Dur juga sebaliknya wong rasa. Ya inginnya Gus Dur yang keparek apa? Lo setuju. Artinya setuju itu rekonsiliasi terbaik. Itu dedengkot PK. Itu apa akrab mbek dedengkote Kia. Itu kalau revolusi PKI ngeri. Banyak keluarga PKI yang sekarang itu perwira itu. Zaman pikir tuh, wong Islam sing sholat itu mau pirang persen. Tetap senang Islam rasolan. Islam rasolan itu bisa digerakkan PKI. Liane kayak Rwanda belum damai sampai sekarang. Sudan apalagi tambah parah. Filipina parah. Terus di samping Indonesia yang terus yang parah ke Indonesia. Thailand parah. Terus yang korajan aku ini macam bakal aruyu sampai saya kerusuhan terus. Hanya Indonesia yang sukses rekonsiliasi sausai Holocaust, sausai pembunuhan massal. PKI Pak Joyo yang bunuh massal santri Pak Joyo didukung suara tuh. Dari awal-awal biasa sih, mulai juga. Mengenal PKI itu parah di Wala wali zaman NO geger BPK. Wala wali zaman tera Gus Dur akrab Pramudia lho. Anak. Mane kudu syukur. Mane koyo SBY gak ngerti Gus Dur guys. Tokoh-tokoh rekonsiliasi nasional gak menghormati jasane Gus Dur. Hampir semua chaos yang akan terjadi di Indonesia gak bisa terjadi baru kayak Gus. Tapi cara dari PKI tenan Gus Dur, cara wong senaruh darani setan. Ada kiai rakrem nambah Pramudia malah kram. Dari buku tidak orang mulai kembali. Itu tak buku ini dah pikir dia orang khawatir diracun tahu orang. Mungkin dia nomor Cina jadi kayak itu. Bapaknya nama di diracun, bapaknya ada sarap jelas. Bung Rakabel dan Pramudia Nantatur dulu itu kan penjabat Impret Lekra. Maksudnya PKI jabat zaman Gus Dur apa itu? NU jabat Gus waktu zaman itu Menteri Agama, paham? Menteri apa? Lalu gua mesti ngakoni jasa dulu. Kita ini mau jadi benar. Kemudian latihan iya, paling seplepak-plepok. Orang-orang jadi pentingnya rekon. Jadi lebih sampai misalnya sampean benar ngerasa benar nanti perang akhirnya anak dipakai. Itu benar yang tidak di. Iya, kekerasan menjadikan anak cucu kita nanti saling bantai. Dan itu negara tidak sehat. Kalau anak cucu kita saling apa? Dan paling mungkin saling bantai kalau sentimen zaman tragedi itu stop gerakan 10 Oktober itu gerakan luar. Nak pura-pura pun jadi dalam kata. Mana yang median itu nanti saya itu masjid itu berbarisan tutup. Aku senang. Islam jaya ning kono kok urutan ana masjid, nek bareng sak tutup. Aku mek satu ngasih rutin ning masjid. Akhirnya sholat, ya bisa kangen lah, boleh masjid, orang langsung tutup. Kira-kira PKI oleh orang hanya Indonesia, negara yang habis tragedi Holocaust, pembunuhan massal. Nah, nanti saya ini biasa. Sampai saya ini negara Kristen itu kayak keteror di Yahudi, mergo peristiwa apa? Holocaust. Paham tak bisa itu mana tu? Ini lebih syukur kita di bangsa Indonesia. Lagi nih peristiwa ini kok. Saya tidak ikut Rwanda, Somalia, ya gitu. Nonton di TV loh. Terus ini yang terkenal nih kan? Lagi nih, Khmer Merah, Pol Pot. Itu kan, itu dendam sejarah kok terus. Nah, negara modern Saddam. Yang ada presiden dan ngomong si Akordi. Jadi ada wong pengajian kok ngeritik dene masjid untuk gerbang ke situ tuh dibom sak masjid. Ya ora ngerti. Ngerti komunitas sak ngaji-ngaji ning ngeritik Saddam. Bareng masjid dibom kok cek ra mati-mati kan. Sak provinsi sak kabupaten Gordi dikirimi bom nuklir pertama digojok kan. Ora investigasi bom nuklir kan wong mati terus koyo abu ya. Akhirnya kursi lupis. Kalau awal zaman tokoh-tokoh kursi yang pintar kerja sama di Amerika dia supaya Amerika terkonek. Akhirnya terjadi perang. Di Amerika terkonek. Aku rasa lah Amerika teman-teman. Memang itu direkayasa
oleh kelompok yang anti nopo Saddam Hussein itu si aku. Paham gak sih apa? Wong roka. Ada saiki ketika saat Amerika kuasa di Irak, saya megang pemerintahan kaum nopo sih? Iya, mereka ada usul yang dekat nopo. Ane misteri paling aneh yang dunia. Selama si A paling terkenal di Amerika, tapi di Irak si A koalisi ya apa? Amerika ya udah si A itu kelompok paling Amerika dan terkenal apa? Mulai si A Iran malah pede, bukti nona si A Iran luwih resmi, luwih murni. Si A Irak sebaliknya Amerika, si A Iran tetap anti apa? Anti Amerika. Nggak ada sejarah ilmu. Mergo zaman perang Iran dan Irak, sing bila Irak itu rak wong Amerika. Zaman perang Iran apa? Artinya wong Iran udah sisa-sisa keakraban ada Amerika pas. Zaman perang Iran-Irak Amerika belum. Bila Irak. Mergo sing terkenal wani Amerika budi Iran. Artinya ketika era Saddam, lan musuh-musuhnya Saddam itu jadi dua sisa-sisa keakraban mbek apa? Enggak tinggal sama bin Laden. Dia biasanya kalau sama beliau, tahu kancane akrab, padha roh. Zaman Afghanistan dikuasai Uni Soviet. Iku rak sing bila Afghanistan Amerika. Lalu sama itu donatur sing kepengin bebasnya Afghanistan sampai penggeraman Uni Soviet. Paham kan? Iku rak sama sebenarnya Uni apa? Sama yang rasa mau akrab ya, mbak pintu jalan Amerika. Jadi dah akrab. Pola wali zaman Usama lu seneng pemerintahan Taliban. Musuh-musuhan ada Amerika. Kok ribet sama Usama itu teman dekatnya dia. Nah ini bener, emang roh kabel dan cara ukuran. Bisa kalau Afghanistan atau akrab Amerika. Mereka musir napa? Uni napa? Uni itu. Kudu sama. Maksudnya ini loh, sana orang lagi mau sitok. Selama ini Ben Santi ora dibodohi, anggar perang politik jadi perang agama. Nah, sebab petangin ini kan kita hati-hati loh. Perang wong elit-elit itu kan jarang faktor izadil Islam bagus. Ini wos bulete ngono iki. Sama safune, tapi ngono kuwi ana asal usule. Kok iku mau wong munafik ku pinter mutar balekno fakta. Kok kuwi dunya bulete ra karuan. Mana wingi ngajine Yogyakarta, awak Yogyakarta pas surat tobat. Selama ini pakar tarikh ono salah. Ono salah ngene lho. Perang Uhud iku nak cara Quran kan salah wong munafik nanti kan Nabi kan. Lah kok ora salah piye? Iku ngono. Kanjeng Nabi itu dibolos ya. Musa wong 3.000. Kanjeng Nabi itu dengan asumsi pasukannya itu saya. Paham kan? Dengan asumsi pasukannya saya. Bareng pas tok medan perang, pas perang berkecamuk. Tentu Nabi kan wis nugasno. Kowe ning kene, regu iki ning kene. Pas perang berkecamuk wong 300 wong munafik ku mulai. Pas rame-ramene perang. Artinya apa? Perang tidak sesuai asumsi awal, tidak sesuai teori awal gara-gara ujung-ujung wong 300 ki bubar. Wes bubar cara bubar muni kita perang demi Muhammad. Saiki Muhammad dipateni. Fa'ala manu qatil, fa inna Muhammadan qad qutila. Kita perang demi siapa? Muhammad sudah terbunuh. Kok kok cara aja. Cuma sing disorot pakar tarikh mau para pemanah Nabi sing nyulayani perintah Nabi tidak di atas guru. Itu bagian kecil dari kekalahan. Bagian kecil dari sebab kekalahan. Bagian terbesar faktor kekalahan ini mergo kemunafikannya munafik. Jadi Nabi kaget kan karena tidak sesuai asumsi awal. Mergo ujug-ujug wong 300 hilang. Wis ngono ngisokno. Nak Muhammad dipateni. Dipateni ora ngene lho, perasaane wong Islam. Piye wae mbek Nabi ku kultus. Kaget. Penyongkone Nabi dilindungi Jibril, Jaduk, para pangeran sekti. Ketika disono dipateni bukan sekedar terus gak duwe mental perang. Jangan-jangan Muhammad itu gak nabi. Kok kesane ra dilindungi Jibril, kesane gak dilindungi Allah. Tambah parah kan wong Islam grogine. Malah nek ning tarik-tarik gede ngono dan sing mari wong Islam kocar kacir mergo ono isu Muhammadan kot kudila. Iku eling-eling. Sing ngusekno iku wong 300 munafik sing dipimpin Abdul bin Ubay bin Salul. Ngono maksudnya.
Mana Quran nang surat Tobat itu tak ngamek nang nyek munafik. Istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum sab'ina marratan fala yaghfir wa lah muanti nek amek. Wes sak jalono sepuro ora terserang. Jalono sepuro pintu kula pengiran rasul di nyepuro entek ngamek. Nang munafikin nafsu dari aswali minan nar. Mergo kekalahan ning perang Uhud sakjane faktor iku. Bahkan Said Hamzah dipanah Wahsy kena yo gara-gara munafik. Jadi bareng wong do bubar kan. Wong do bubar. Said Hamzah biasanya perang siaga satu, go pedang, go tameng. Bareng pasukan do kocar-kacir ndak sesuai asumsi. Said Hamzah iku mau ngumumno. Sangka dadi ahli perang, dadi tukang pengumuman. Halumu ilayya halumu. Ya sudah bubar ayo terus perang ayo terus. Lah pas Said Hamzah gak konsentrasi perang dipanah sinten? Wahsy. Paham kan? Terus mati. Yo gara-gara munafik dadi gak sesuai target. Dadi gampangane cara teori detik dimulai perang wong sibuk perang, tapi akhirnya sibuk koordinasi lagi. Wong tengah-tengah perang kok sibuk apa? Koordinasi nyeluk. Api rene ya Hasan rene. Oh yo kalah perang wis kecamuk munafik bubar lho. Lah pas koordinasi iku do dipanahi. Masuk akhirnya setan mati. Wes ngono ana isu Muhammad terbunuh. Dadi akhirnya Sayyidina Ali ora kalau perang kan. Goleki nabi wis pateni ta ora. Akhire malah macam meneh. Dadi wong do goleki nabi, jasate ning ndi. Bayangkan orang kafir dalam siaga satu wis membunuh, wis menyerang. Wong Islam koordinasi ora kasih. Akhirnya Sayyidina Ali terus duka, terus pidato. Kalau Muhammad benar terbunuh, kita tetap perang. Karena kita perang tidak demi Muhammad, tapi demi agama. Demi Allah. Dan Allah itu khayyun layang. Allah itu akan hidup selamanya. Orang-orang yang mukmin tetap gak peduli. Muhammad terbunuh, orang perang harus jalan. Jadi akibat sangka kemunafikan itu luar biasa. Zaman bayang semua mau saya uang, semua itu 300 itu 30%, iya kan? Mas 30% ya? 30%. Tapi yang paling fatal kan mulai dari Kanjeng Nabi bareng perang. Umpama dari awal itu izin gak perang, itu malah enak. Mergo dari awal hanya 700 yang disiapno Nabi secara matang dan sesuai rencana, paham kan? Artinya Kanjeng Nabi luwih seneng umpama dari awal munafik ketok munafik. Nah, sebab itu ketika perang Tabuk, ini rungokno jane, perang napa? Tabuk. Nabi pengalaman ke sejarah iku nek ana munafik ape melok perang wis lantak ruju ma iya abada walan tuqatilu ma iya adwa. Innakum raditum bil qu'udi awwala maratin faqudu ma'al khali. Wis kira usah melok perang, satu ora usah melok, timbang setengah hati ada ora usah melok. Mergo kan koordinasine kangelan, dan sawangan iya jebule ora kan ada menisan dari awal gak apa? Gak. Akhirnya semenjak itu anggere ana munafik ape melok perang waqilat udu ma'al qaidi. Wes rasa melok. Lau kharaju fikum azadukum illa khabal. Umpama melok perang paling hanya nambahi kekacauan. Wala audu khilalakum dan dia akan memperkeruh keadaan saat tengah-tengah perang. Ya buhunakumul fitnah. Toh dekne malah golek fitnah, nambahi perkara cara bahasa Jawa nambahi apa? Perkara. Wes ngono wa fikum samauna lahum wes ngono akeh intelijen sing bekerja untuk wong kafir. Sampai surat Tobat haram maca bismillah mergo ning kono Allah budrek tok ambek mental-mental napa munah. Bayangkan. Saiki kejadian ini aku macam. Mana cara aku ada disenengi wong siji tenanan dibanding disenengi wong akeh aja. Ngal-ngal. Ya kan, gue disenengi wong loro salam template 500.000 sak juta. Gue tuku Quran, tuku kitab untuk yang itu. Tapi disenengi wong saya ora jelas jrundrung yang ngekeki mangan ndak 5 juta nggo utangan malah walian. Muga senenge ora jelas. Ciri utama wong seneng ku cara Quran wajah itu bi amwalikum. Mas. Wong seneng kok perkara nak ngaji Pak Yai ku atiku ae, nak roh Kiai ku ae. Seneng kok modal dari nak roh napa? Yang padu menyenani wong marah bojo ngamuk perkara iso napakoi ra ayem. Wong seneng kiai udah lile ana sowan kiai ku ayem. Lha iku ora kudu sowan kiai wong bingung asal metu omah ya ayem. Paham? Roh segara ya arep roh laut ya ayem.
Cuma wong dene santri dadi nak bingung golek iki ya. Iya, tapi wong bingung ning omah iku ora kudu sowan kiai san asal metu ke omah wis ah. Waalaikumsalam. Jadi sampean saiki pikir, kowe disenengi wong 1000 ora malah ngekeki mangan, bangkrut. Aku disenengi wong loro, tapi urun niku kena dienggo jihad, kena dienggo apa? Jihad. Itu nyata zaman Nabi. Lalu terus Nabi trauma itu terus ninggone perang Tabuk. Nabi nitenane ngene san pas perang Tabuk. Lalu perang apa dimulai? Misalnya sesuk aku berangkat ning Tabuk. Ada ana wong den teko, Kanjeng Nabi. Anak kula ora disakit, langsung Nabi langsung divonis munafik. Bojo kula nembe sibuk sakit divonis munafik. Kok nak kalau kepentingan agama kalah mbek kepentingan pribadi bukti wong iman pas-pas. Nah ini gue surat Fatah diterangno termasuk wong munafik wong sing di alasan sagolatna amwaluna wah. Ini surat paling. Dan itu saya ngomong NU yang melaku kita-kita yang ngomong. Nah, aku paling gak senang. Santri ini alasan keluarga Nabi. Itu termasuk ciri munafik. Ciri utama munafik itu nak dikon jihad alasannya sagolatna amwaluna wa ahluna. Kita sibuk ngurus dunia, ngurus keluar. Nah, cara Allah kan ngene, anak bojo anak penting lah, aku pangeran anggap ra penting. Cara aku sampeyan takok ngono pangeran bejaten. Malah aku pangeran anggap gak. Akhirnya alasan sagolatna amaluna ahluna itu gak tinggu. Saya ku lakal mukhallaf. Akhirnya Kanjeng Nabi niteni san. Lan surat Taufat jadi perang Tabuk Kanjeng Nabi niteni. Agar ana wong pamit mesti mentale munafik. Agar sing ora pamit berarti mentale mukmin. Akhirnya ana ayat la yasta'dziru kalladzina yu'minuna billahi wal yaumil akhir. Ayat itu bi amwali ma'an ora bakal pamit sangka jihad wong sing dewata iman. Innama yasta'dziru kalladzina la yu'minuna billahi wal yaumil agar pamit gak jihad berarti wong munafik. Ora mungkin wong apik kok pamit gak melok napa? Jihad. Paling ngeri kok itu. Mulane bener ki jalan. Ora anut ki sarang, anut ki jalan. Masalah ngene ku san. Khalid Mahfud iku santri-santri alumni do teko. Gamrong dino ana kiai sapi wis apa jenenge wis wantas. Sepunten Mbah wingi Khalid Abah kula boten tahu. Iki wonten uzur ngene-ngene. Tapi ki saleh nak. Apa sing do teko gak duwe uzur? Apa sing do teko gak duwe apa? Wong wis mau mat diuzur kabeh. Jangan kira yang datang itu tidak punya uzur, tapi dia mental kesatria sehingga diuzurlah teko. Ada begitu. Apa sing do teko gak duwe uzur. Lah padha cara Kanjeng Nabi kan ngono. Lho saiki sing gelem perang apa gak ana sagolatna amaluna wa ahluna? Wong mereka ya di keluarga di donya. Saiki lho sing gelem perang kaya Abu Bakar Umar apa tidak ngalami sagolatna amaluna? Mereka ada keluarga duwe dunya. Angger iku tiga alasan berarti pancen mentale munafik. Misalnya kok kowe ora ngaji alasan kesel, apa Gus Pak teko gek dalu gak kesel apa ya kerja. Ana tak ilmu ni tenan. Aku ingin teko jam 12. Lah nek nuruti alasan misalnya bengi ra turu ngantuk, bengi urung istirahat saiki kesel. Lha wong liya sing saiki ngaji ku gak duwe alasan ngono. Paham? Mana aku surat paling melani ngendikane ulama, surat paling ngeri surat Tobat. Sampai haram baca bismillah. Ku surat di mana Allah biasanya di tradisi maklumi, ning surat iku Allah tidak maklumi sama sekali. Termasuk alasan sagolatna amwaluna wa ahluna. Sentek ngamek. Alasan sibuk keluarga kok gak ditom? Gak ditom. Paham Gus ya? Fa'akhraqahu yakhlifu sumpah sapa mawundi fa'adzabu fi dzalik wa maralan liwatan sapa Akhnas bin Syarif bizar ing lan tanduran wa kumurin lan pira-pira kimar juga ing kedhi sebagiane pira-pira Islam fa'akhraqahu mongko ngobong sapa Akhnas bin Syarif bu ing dar wa aqara halan nyembelih sapa Akhnas ha ing humur lailan ing dalem wektu kama qala ta'ala wa idza tawalla sa'a fil ardi yufsida fiha wa yuhlikal harsa wan nasl wallahu la yuhibbul mufsidin. Alam ya terus niki mulai bakas
Apa bakas munafik. Masalah munafik niku paling detail teng surat Taubah. Mulane iku gue pengalaman masa itu. Cuma sekarang kan tidak dalam konteks munafik kaya zaman Nabi, tapi gue pengalaman. Kira ben ge masjid ge pondok ambek pengurus sing mamang ora sanggup terusno. Sanggup wong liya ngono. Malah mangkelno. Dadi ada anggap wong liya. Niru Kanjeng Nabi ning perang Tabuk. Cuma saya kan gak nganti urusan perang iki. Paling banter kita rebukan nek nggih pondok nggih madrasah. Angger sing kakean pertimbangan wis tinggal lah. Mergo repot. Jadi kalau perang Tabuk ngono, Kanjeng Nabi ning dan ngerono sahabat kok pamit dihukumi munafik. Kok gak mungkin wong sing iman tenanan kepengin pamit ninggalo napa ji? Akhirnya ana ayat apa innama yasta'dziru kalladzina la yu'minuna billahi wal yaumil akhir pamit berarti gak ada iman. Kaidah Quran la yasta'dziru kalladzina yu'minuna billahi wal yaumil ora mungkin wong duwe iman kok ana berjuang pas. Iku terus saiki kudu mbok kaidah san urip ing zaman akhir kudu kaidah kamu rusak. Kiai kakek toleransi, wong karek ditoleransi. Ngaji wong solo jam 09.00 guru teko wamiti. Kulo nek minggu sing ini ora kuat, ora apa. Kulo ngrasa lha aku dia anak cilik loro, tapi nang ngaji ra terlambat. Bodoh-bodoh ribet ra. Wong dia anak cilik apa? Aku ngaku kok ide masalah, tahun itu. Anak masalah sosial dan anak kiai sarang, anak disiplin anak biasa. Padahal wong sampe lho Gus kok demak sowan basah. Sebenarnya ya iku lagi pas oleh siapa bahasa ya. Kalau yang wonten unsur, apa sing do teko gak diunsur. Bahman yang ngono aku setuju. Nah masalah kali baper. Kali baper dhisik iku ape tak gawe undangan. Kok akeh sing ra ro. Bahman duku. Nak ngeroso abah gurune ra teko. Ana aku tak tiru kali bapak aku ora undangan. Pokoke tetep malam sama. Anggere dia seneng ning bapak ning aku ra teko. Untuk mari kurang ajar. Ada alasannya orang untuk undangan. Keluarga ni kiai. Kiai ini dia guru dia. Ngenteni apa? Ngenteni apa? Diundang. Mana bangun tuh? Bukan terang. Haram. Kalau abah guru ke undangan. Guru-guru ni dia. Jadi tak undangan. Dan kalau abah guru kan tidak kira undangan. Alasannya gue ngetes tingkat loyalitasnya alumni. Jadi dalam banyak hal yang kena ditiru, gue di situ. Kalau kan Nabi ini gak perang Tabuk. Jadi ono kaidah. Jadi trauma ning perang Uhud, terus ono kaidah itu. Akhir saya pamit, berarti gak diminta jihad. Wes Pak Udu ma'al qaidin dari Pak Udu ma'al khalifin. Wes ora sampe langsung. Langsung. Aku saiki yo ngono mimpin. Ngono wong jak berjuang mubang-mubang. Syarat harus sampe malah repot. Lalu kharaju fikum mazadukum illa khobar. Asma'in ambeka. Dan misalnya kaya kowe ape lunga terus ana wong, aku sida ta ora? Ketoke keluarga mbok cak ora nyaman. Pamane iki buku pengalaman. Jadi perang Uhud sing ditulis ahli tarikh ora mau ikut tok. Jadi nabi di atas karena secara strategi iso manah sini. Akhirnya pemanai nabi nyulayani perintahin apa? Itu hanya sekelumit dari sebab kecil kekalahan. Hakikate kekalahan adalah mergo ulai umat. Lah iya lho Gus, dikoordinasi sampe tengah tangan koordinasi pas kecamuk perang lagi bubar dan cara bubar mulai awal kan enak toh dari awal Nabi mempersiapkan hanya yang 700 itu. Bubarnya pas rame-rame perang. Wis bubar. Gawe isu inna Muhammad dan qutila. Wah ora ali lah sudah perang goleki Nabi ning ndi pati nak mati jasad ning ndi. Bar pas golek ora ketemu ali sadar. Lah kok goblok aku ono jasad Nabi barang tak goleki. Wali ngomong kapan mati tenan buan kita perang demi pengenalan itu. Jadi wah roh aku ngeri tenan. Sebelum Nabi ini dhuwur gunung mau dijejeri sahabat papat. Liyane sudah milih. Jadi Kanjeng Nabi ora kabudut ya baru kayak Said Hamzah. Itu Hamzah ahli perang tapi dia ini enggak siaga satu. Biasanya gue tameng mbek pedang. Ora sida temeng gengen mergo wong roh do bubar. Akhire Said Hamzah pas ngumumno. Pas ngumumno artinya kan ndak siaga kan. Dalam kondisi perang ngomong-ngomongan tak detik iso dadi mati kan. Wah pas ngumumno iku ditikam mbek sinten? Pas. Ora wong roh kocar kacir terus ya.
Itu pentingnya ngaji be ulama ben sampean rasa. Nah, lha iku sing persis didhawuhi Allah, "La kharaju fikum ma zadukum illa khabala." Wong munafik melok perang nambahi kekacauan. Mergo trauma ning perang Uhud, wong munafik melok perang tapi akhirnya malah nambahi khabala. Hari ini terjadi loh zaman perang Uhud tak? Mereka kharaju tapi nambahi khabala. Bismillah itu sebuah pengalaman. Nah, kok edan, udah kudu nggak kok. Uang kok tidak berjuang kok mikir, aja terus. Ini ada komitmen itu. Kau mikir wes bukti mamang, tidak apa kok mamang. Tidak apa kok apa. Nah, mikir gue anak ini barang mungkin bener mungkin salah, perlu gue pikir. Wong tidak apa kok. Nah, mana surat tobat minta ente. Mana sampai kanji Nabi, bos nak orang pamit, omongi fakudu maal kau, fakudu maal kau. Juga terima Quran. Itu terus wala tu soli ala hadim min mata abada wala takum no. Ala. Wong kafir Nabi ra tau dihitopi. Sampai Quran wis nemen juga. Ana sing matek mat yo aja salat, yo aja liwat ning kuburan. Dadi soleh entek ngabek oleh duka pangeran entek ngene. Mergo perang Uhud iku asal usule kalah piye wae mergo munafik sing ana sampai termasuk iku lho dosa gedhe iku firar minazah. Dosa gede ora telu sirik ukul waliden termasuk sing sunat iku perang melayu sama nopo. Nak melayu ora melok perang iki lumayan. Artinya asumsinya jenderal atau komandan kan sesuai target. Tidak melayu ning tengah-tengah perang rusak tatanan. Misalnya dari awal Mas Afif sampean jaga pintu lor, Hasan pintu kidul. Nggih. Nah, tengah-tengah juga melayu to kene wis ayem desa kemari. Ada dari awal muni moh kena gelek ganti kan urus. Munafik ku melok. Dadi Nabi ya sempat Abdul bin Ubay ke bagian kene. Jupute dibladus kabeh. Wes ngono pas bubar pas ketemu muni Muhammad terbu. Wah, kira sahabat kesana-sana kudu golek Kanjeng Nabi. Yang golek iki artine gak konsentrasi nyerang musuh. Lah pas golek ora sing dibacok kongguri ora macam-macam termasuk Said Hamzah iku aman ngomong halumu ilayya halumu. Dibunuh oleh wahsi itu. Semuanya itu nomor pengalaman. Mungkin saya terus nangis mulai wa idza tawalla sa'afil ardi yufsida fiha wa yuhlikal hartawan wa la yuhibbu